Аллаху акбар, Аллаху акбар. Псом япэ иту къызыхуедджэн хуейр Аллаху Тэхьэлам дыфӏэлӏыкӏынра, абы дыщышынэнра, и жыӏэм дытетынра, хьисэп димыщӏыж ипэ дэ езым нобэ хьисэп зытщӏыжынра. Община мусульман, призываю к богобоязненности и к покорности Аллаху и отчитывать себя, прежде чем нас призовут к отчету. Цӏыхур зэгупсысыжу, зыкӏэлъыплъыжу щымытмэ, и щхьэ и зэран зэрикӏыжынум и мызакъуэу, куэдым зэран яхуэхъуну, езыри щыуэнурэ куэди щигъэуэну. Если человек не будет осмотрительным и не будет контролировать себя, то он навредит не только себе, но и многим другим. Он будет ошибаться и сбивать других. Нобэ нэхъыбэ дыдэу щыуэныгъэ къызыхэкӏыу, зэраныгъи къыздэзышэу цӏыхум узыфэ къадекӏуэкӏхэм ящыщщ. Зыгуэр зэхахамэ, а зэхахам и пэжыпӏэр зэхамыгъэкӏыу занщӏэу зэрырахьэжьэ. Одним из распространенных на сегодняшний день пагубных явлений, влекущих за собой вред, является то, что человек, едва услышав какую-то новость, тут же поспешно распространяет ее, не узнав степень ее достоверности. Зэхахар зэрызэхахам хуэдэ дыдэу яӏуэтэжу щытамэ, абы иджыри зыгуэр удекӏуэкӏынт. Арщхьэкӏэ нэхъыбэм къэхъур аращи, цӏыху къэскӏэ езым зэхихам зыгуэр хелъхьэж, езым и жыӏэжыкӏэ гуэркӏэ ар жеӏэж, иужькӏэ а хъыбарыр къызэрежьамрэ зэриухамрэ зыкӏи зэтемыхуэжу ӏуэхум зехъуэж. Если бы еще эти вести распространяли в первоначальном виде, это еще куда ни шло. Но в большинстве случаев происходит совсем другое. Каждый из услышавших добавляет к этому что-то свое, передает на свой лад, а в конце цепочки получается многократно искаженная информация. Цӏыхур тэджмэ, къэтэджмэ, къыдэтэджу, тӏысмэ, дэтӏысу, шхэмэ, къыдэшхэу, жейми, къыдэжейуэ къежьа ӏэмэпсымэхэм яужькӏэ зэи хуэмыдэжу псынщӏэу хъыбархэр зэлъэӏэсу хъуа. С появлением современных гаджетов, которые сопровождают человека повсюду, просыпаются с ним, встают и садятся с ним, присутствуют во время еды, сна и отдыха, новости стали распространяться молниеносно. Аращи, дызыхуэсакъыжын хуей, псом хуэмыдэу ди дин лъапӏэм теухуауэ зыгуэр щызэхэтхым и дей. Къыздикӏар дэнэ, къызыбгъэдэкӏар хэт, и щӏэныгъэр здынэсыр дэнэ жытӏэу, мис а упщӏэхэр япэ итын хуей. Поэтому нам надлежит проявлять осторожность, особенно когда это связано с нашей драгоценной религией. Откуда эта информация? От кого она? Какие у него знания и образование? Должны предъявлять все, что касается всякой религиозной новости. Сыт хуэдизрэ урихьэлӏэрэ Къурӏэн аятыр пхэнжу зэрадзэкӏауэ кърахьэкӏыу? Е хьэдис жаӏэу кърахьэкӏым зыри лъабжьэ имыӏэу? Е хьэрэмыр хьэлэл ящӏауэ, е хьэлэлыр хьэрэму къыщӏрагъэдзауэ, е мыпхуэдэм модиз псапэ къыдокӏуэ жаӏэу, ауэ гуэныхь фӏэкӏа нэгъуэщӏ зыри къыдэмыкӏуэу. Как часто встречаешь искаженный перевод аятов из Корана, или как выдают за хадис то, что таковым не является, или выдают запретное за халяль, а дозволенное за харам, или как сулят за какое-то действие какую-то награду, но на самом деле это является грехом. Аллаху Тэхьэлам нэхъ хьэрэм дыдэ ищӏауэ Къурӏэным къыщыхигъэщар дымыщӏэ абы теухуауэ жытӏэнра, жеӏэ Тхьэшхуэм, Къул иннэма хьэррэмэ Рэббий аль-фэуахьишэ ма ظэхьэрэ минха уа ма бэтӏэн, жери къыщӏедзэ. Яжеӏэ, жеӏэ, си Тхьэм хьэрэм ищӏар фӏеягъэращ, ар нахуэми, ар щэхуми. Уэл-ӏисмэ, гуэныхьыр, уэл-бэгъйэ бигъейрил-хьэкъ, лажьэ зимыӏэм зэран ухуэхъуныр, уэ ан тушрику биллахи ма лэм юнэззил бихи султӏана, зыри зыхэвмыщӏыкӏым теухуауэ абы къыхэфхыу Аллаху Тэхьэлам гъусэ хуэфщӏыныр, Адэкӏэ доӏэбейр икӏи, Уэ ан тэкъулу гьэла Аллахи ма ла тэгьлэмун, Алыхьым щхьэкӏэ фымыщӏэ жыфӏэныр. Всевышний Аллах в Коране выделяет один из самых больших грехов, говорить о нем то, о чем у нас нет знаний. В Коране говорится, скажи, Господь мой запретил совершать мерзкие поступки, как явные, так и скрытые, совершать грехи, бесчинствовать без всякого нрава, права, приобщать к Аллаху сотоварищей, в пользу чего Он не спасал никакого доказательства, и наговаривать на Аллаха то, чего вы не знаете. Аллаху Тэхьэлэм езым теухуауэ дымыщӏэ жытӏэныр гуэныхьым я нэхъ ину щытмэ, абы и унафэр къытлъигъэӏэсыжыну къигъэкӏуа цӏыху лъапӏэми пцӏы тетлъхьэныр е зи пэжыпӏэр дымыщӏэр къетхьэкӏыныр абы къыкӏэрыхукъым зыкӏи. Если говорить об Аллахе то, о чем у нас нет знаний, является величайшим грехом, то распространять ложь о том, кто призван доносить до нас его повеление, или распространять ложные сообщения, нисколько не меньше грех. Жеӏэ Лӏыкӏуэ лъапӏэм, алейхи сэлату уэсселам, Сэ пцӏы къыстеплъхьэныр нэгъуэщӏ зыгуэрым пцӏы теплъхьэным ещхькъым. Хуейуэ, ищӏэу сэ пцӏы къыстезылъхьэм зыхурегъэхьэзыр жыхьэнэмэм тӏысыпӏэ щыхуэхъунум. Сказал посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, наговаривать на меня ложь не то же самое, что говорить ложь о ком-то другом. Кто намеренно лжет обо мне, пусть приготовится к своему месту в огне. Арами, муслъымэн цӏыхур егъэлеяуэ зыхуэсакъыжын хуей, зэхиххэр, илъагъухэр щӏигъэпщын хуей, зи пэжыпӏэр зыхэмыкӏа гуэр кърихьэкӏынкӏи ӏэмал иӏэ. В силу этого мусульманин должен быть предельно осмотрительным. Все увиденное, услышанное необходимо тщательно просеивать, и не нужно распространять то, что не прошло проверку. Куэдым я хьэл цӏыхухэм зэхамыха гуэр зэхихамэ е хьэлэмэт гуэр къищӏамэ, зыри си япэ имыщащэрэт, псом япэ иту сэ ар цӏыхухэм къезгъэщӏащэрэт жиӏэу щӏэпхъуэу. У многих есть эта порочная черта. Едва услышав что-то новое или интересное, спешат тут же поделиться с другими, как бы говоря, я буду первым, кто сообщит об этом людям. Только бы меня никто не опередил. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ а щӏэпхъуар пцӏы зэфэзэщу зэхэлъу щытынкӏэ хъуну е и къуэш муслъымэным и цӏэр ягъэулъиин папщӏэ ягъэӏуа хъыбару къыщӏэкӏынкӏэ хъуну. Но на поверку может оказаться, что это была дезинформация или ложь, сфабрикованная с целью опорочить честь брата мусульманина. Ара щӏыжиӏэр Лӏыкӏуэ лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам цӏыхум зэхихыу хъуар иӏуэтэжу дэтмэ, хурикъунщ ар абы пцӏыуэ. Поэтому наш благородный посланник, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, достаточно лжи для человека, чтобы он передавал дальше все, что услышит. Апхуэдэращ зытеухуари мы аят лъапӏэр, Уа зи фӏэщ хъуахэ, уа ӏиман къэзыхьахэ. Цӏыху фасикъым хъыбар гуэр къыфхуихьмэ, и пэжыпӏэр зэхэвгъэкӏ, зэрымыщӏэкӏэ цӏыхухэм фи зэран евгъэкӏыу фщӏам фыхущӏемыгъуэжын щхьэкӏэ, жери. От этого предостерегает и аят из суры Аль-Худжра. О те, которые уверовали! Если нечестивец принесет вам весть, то разузнайте правду, чтобы не поразить по незнанию невинных людей, а не то вы будете сожалеть о содеянном. Ауэ ухущӏегъуэжми сыт къикӏыжыр хъыбарыпцӏыр цӏыхум хэз пщӏырэ уи къуэш муслъымэным и напэр тепха нэужь? Уэ а хъыбарыр зыхуебгъэхьам ӏуэхур къыгурыбгъэӏуэн, а незгъэхьар тегъэкӏыж жепӏэн, ауэ абы зыхуригъэхьыжахэр-щэ? А зыхурагъэхьыжахэм зыхурагъэхьыжа адрей къомыр-щэ? Но что толку от того, что ты будешь сожалеть, если ты уже распространил ложную информацию, опорочив своего брата? Ты объяснишь тому, кому отослал сообщение, суть вещей, скажешь, чтобы он удалил это, но как же быть с теми, с кем поделился он, а те, в свою очередь, запустили эту ложь еще дальше? Ауэ Аллаху Тэхьэлэм и пэжыпӏэр зэхэвгъэкӏ зэрыжиӏам тету жыӏэдаӏуэу дыщытатэмэ, ауэдизыр къэхъунутэкъым, ауэдиз и ӏуэхум къикӏынутэкъым. Но если бы мы придерживались повеления Аллаха, разузнайте правду, то не произошло бы столько всего. Муслъымэну гуэныхь жыхуаӏэм, гуэныхьым щышынэм, зи ахърэтым егупсысым, зи щхьэ адрейхэр езылъытым нэгъуэщӏ и псэукӏэр, нэгъуэщӏ и ӏуэху бгъэдыхьэкӏэр. Но у мусульманина, который боится грехов, думает о своем ахира, умеет ставить себя на место других, совсем другая жизнь, совершенно другой подход к делам. Аллаху Тэхьэлэм насып тхуищӏ муслъымэн цӏыху пэжу мы дунейм дытетыныр. Ди Тхьэри дгъэпэжу, Тхьэм къигъэщӏахэм я хьэкъыр тщӏэжу дыпсэуну. Амин. Пусть посчастливится нам быть в этом мире праведными мусульманами, чтобы мы были правдивыми по отношению к нашему Господу и соблюдали права Его созданий. Аминь. Амин.